Es agredida en la Gustavo Madero solamente por ser enferma. El inicio de la fase 2. Seguir trabajando porque debemos... Las agresiones y amenazas contra personal médico y cada vez son mayores. Un par de jóvenes agredieron a vigilantes y médicos. Exigían el alta médica de su familia. No puedes estar aquí adentro con tu uniforme. Ya no haga caso a Hugo López enfermeras y trabajadores de otras áreas que están infectados con el virus. Porque si lo haces tú y lo hacemos todos, es la única manera de reducir la transmisión de este virus. Tenemos que estar en nuestras casas. Se declara como emergencia sanitaria por causa de fuerza mayor a la epidemia de enfermedad generada por el virus SARS-CoV-2 COVID-19. A tu gente. O han agredido al personal de salud. Invitarlos a que se limiten en esta agresión. La fase 3. Nosotros podemos salvar sus vidas. Sí, nos ven vestidos con uniforme. No se podría Para que no nos subamos al transporte. lograr nada Por eso es de que ahora sin pues nos los trabajadores de la salud. Ahora ya tengo más miedo de la ignorancia de la gente, que yo estoy muy orgullosa de mi uniforme, a pesar de todo. Cada profesional tiene un uniforme y lo porta dignamente. Hoy nos lo hemos quitado. Bueno. ¿Sí? ¿Madre? Hola. Hola. ¿Me escuchas? Sí, sí te escucho. ¿Qué pasó? Ah, que pues, ¿tú cómo estás? ¿En tu trabajo? Bueno. Hola. Muy bien, muy cansada, pero ya salí. Me tocó entrar a la primera y ya saqué ahorita. ¿También bien? ¿En los pasas? Bueno. Hola. Ah, hola, nena. ¿Cómo estás? Bien. Adivina con quién nos quedamos. Sí, ya vi que con mi mamá. Una, dos, tres. Yo ando jugando dominó aquí con la Vicky. ¿También? ¿Ya le ganaste? Sí, porque todavía no es tu día. Te las cantamos aquí. ¡Felicidades, Diego! ¡Feliz 15! Al rato bailamos el vals. Sí. Bueno, feliz cumpleaños. Nada más saludando. Gracias. Yo no quiero ver tanto paciente grave. Todo bien, no te preocupes. Ya salimos. No, de trabajar no hasta las 3. Pero todo bien. ¿Cómo están? Estoy bien, hijo. Cuídate mucho. Te quiero mucho. Adiós. ¿Sí? ¿Mi papá? Aquí está pintando tu cuarto. No lo ha terminado de Que pintar. también somos personas. Vale, bye. Que también Bye. tenemos familia. Y que hoy estamos dejando muchas cosas. Estamos dejando nuestras casas, nuestra familia. Estamos dejando nuestra vida.